أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, jaračija sa alemengoro, salavati hem selamija ana upral o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri familija, upral o ashabija, hem upral sa okola kola so dživdingja akale vozvišime porukencar, hem akaja dunja na mukle nisar aver osven sar muslimanja. Počituime phralalen hem phenjalen, akava masek Ramazani pere ajibaja voedno anela da amenge but dersija, but lekcije, kova so amen sar umeti trebela te sikljova len. Primetinena li dodeka postinena 15, 16 satija, an tumende isi pharipe, an tumende desingjovela bitka. Cidena tumen taro hajbe, pibe. Pa okova koj talo zavisno tari cigara, pa okova koj talo zavisno taro ilači. Koga sporedinela pe o mangipe Allaheskoro i volja prema o Allahi, akariga nane nešto so šaj te zameninel ole. Ko adava momenti koga avela o vakti iftareskoro, koga čhive i hurma te moste, ko adava momenti so slučingjovela, pošminea te raduine tut ačhal toro postimo dive. Raduinea tut ačhal toro približibe so kergjan le ko Allahi Azze ve Dželle. E agjaar da, phrala musliman, ko akava načino slikinela pe toro dživdipe so dživdinea, so trebela te haljove akatar. O dživdipe nane sa kolajluko. O dživdipe i talo maškar duj bukja. Hem ka avel tuke pharipe, hem ka avel tuke šukaripe. Odoleske akatar mangava te spodelinav tuja jekh sovet, kote ka ovel: em džan, palo pharipe avela o lesnipe. Adava dokažinela amenge o masek Ramazani. Mora te priznina, phralalen em phenjalen, nesar pošmingja te našalgjovel i smisla amare dživdipnaskeri. Nesar pošmingja akaja epidemija koja so fatingja celo alemi te cidel amendar i volja e dživdipnaskeri, kergja an amende te ovel bari nesigurnost, phandisalile but firme ko sveto, rimosalile but khera, ale dži ko kraj ačhal lengeri egzistencija, em sarine phenena: akava i talo moro završetok. Šaj nekaskoro završetok te ovel, ama ano dživdipe mu'mineskoro nikad našti te završinel. Se o mu'mini uvek ki godi leske o lafija e pejgambereskere alejhi selam, koga o pejgamberi alejhi selam ka kerel: عجبا لأمر المؤمن، ليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Čudno i talo o stanje, o hali jekhe mu'mineskoro. Akava nikaske nane dindo sem mu'mineske. Soske? Te astargja le hajri, te astargja le šukaribe, phenela elhamdulillah. Po te astargja le nekoja bilačhipe, ov kerela sabri ki adija muka, ko adava bilačhipe, em sebepi ačhal leskoro sabri so kergja, o Allahi nagradinel ole. Po na doriga, phralalen. Dživdipe bizo Allahi, adava i talo dživdipe ki provalija. Dživdipe samostojno, te ove dur taro Allahi, adava značinela potpišingjan ugovor ačhal teri propast. Džanea sar ličinela o dživdipe bizo Allahi? O primeri te dživdine ko akala phare momentija bizo Allahi, o primeri leskoro i talo sar i topka so kerea ko iv. Tu šaj but bari topka te kere. Tu šaj te kere but ogromno topka. No te zadovoline tut adale topkaja, ili te zadovoline tut e kherea taro iv, adava ka ovel tari bari glupost, se adija nani večnost. Ko najtikno kham, adaja topka, adava kher, ka dikhe da taro jekh puti sar ka topingjovel taro tatipe e vakteskoro. Agjaar talo, phrala musliman, o dživdipe bizo ko Allahi Azze ve Dželle. Ma dozvolin toro dživdipe te ličinel sar i igra e šaheskeri. Primetinea manuš koga khelela šah, koga i talo svesno ačhali figura so našalgja la. Tek togaš koga o protivniko ka lel la tutar. Em tek togaš haljovea teri greška, kobor sian sine nesmasno, pa toro protivniko dali lilja tuke kraljica, dali lilja tuke o topi, dali lilja tuke o gras. Agjaar da o dživdipe bizo Allahi talo, koga manuš dživdinela bizo Allahi, koga resena tut o problemija, koga steginela tut andral teri duša, ma te ovel tuke togaš kasno te vakere: Ah, sar na irangjum man porano ke Allaheskoro drom. Ah, sar porano na uputisaljum ke Allaheskoro drom. E Allahea rešinena pe o problemija. E imanea o Allahi lokharela tuke. Sar so lokharela tuke o Ramazani. Sar so na osetinea i potreba ko akala momentija ačhal o hajbe, pibe, ačhal teri ilačija. Dikh samo nekobor primerija te spomninav tuke. O Omer radijallahu anh, koga sine halifa, bičhalgja ko Egipet namesniko te ovel Omer ibn As. Koga gelo Omer ibn As, ko jekh periodi o purane Egipćanja, on žrtvuinena sine e najšuže džuvlja sar kurbani ki reka Nil. Se čačipaske, i reka Nil ko jekh periodi taro berš ačhola sine. Na thavdela sine latar pani. Ako Nil te na ovel pani, adava značinela propast em za Egipet, em za Sudan. Odotar održinena pe o podsevija. O zemjodelje zavisnela tari samo reka Nil. Omer ibn As ačhilo bizo dževapi so te kerel. Kedingje pe o narodo, mangena te žrtvuinen e najšuže džuvlja kurbani ačhal i reka. Omer ibn As bičhalela haberi ko Omer radijallahu anh vakerindo: Ja emirul mu'minin, bičhalgjan man ko jekh narodo ko isi len jekh tradicija pagansko. Em našti me lensar te ikljovav ko krajo. Čačipaske akaja reka na thavdela, akava ka značinel propast e državenge. Omer radijallahu anh lela pe tari Medina, džala ko Egipet. Omer radijallahu anh arakhela i situacija sar soj. Omer radijallahu anh ko adava momenti rodingja samo: Anen mange jekh lil, em anen mange jekh perco. Togaš Omer radijallahu anh pišingja poro poznato lafi: Ako thavdea ko alav e Allaheskoro, thavde. Ako na thavdea ko alav e Allaheskoro, to jest thavdea ko alav šejtaneskoro, nekole džinoneskoro, zauvek te šukjove. Lilja Omer radijallahu anh, frdingja o listo ko Nil, em taro jekh puti o Nil muklja poro pani. Em od adava vakti den denes o Nil nikogaš na presušinela. Dikhen i verba ko Allahi azze ve dželle, sar o Allahi da lokharela o dživdipe. Dikh, phrala musliman. Prenesingjovela, koga završingja i borba pomegju i Amerika em o Vijetnam, sine zarobime Amerikancija ko Vijetnam. Akale primerea manga te kerav tuke, ako dživdinea pharipaja, ako na sian optimisti ko dživdipe, ako na dikhea pošukar tajsa, adava toro pesimizam, adava teri sekiracija isi te hal tut. Adava značinela na sian sposobno dživdipaske. Dikh so slučingja pe pala akaja bitka. Ačhile američka zatvorenikija ko Vijetnam. Fizička tortura na kergje e zatvorenikonge. To jest dena sine len te han najšužo habe. No dikhen so metoda sine len. Mukena sine najbilačhe haberija e zatvorenikonenge. Najbilačhe haberi. Na mukena sine lenge haberija ačhal pošukar tajsa. Džanena sar talo adava, sar amende. A, o cene uštinge, o benzini uštingja, o zejtini uštingja, o cigari uštinge, o maro uštinge, so ka ovel amaro hali, o beleške avena amenge but, pa akava dali značinela amenge hajri nane, ko akava than amenge dživdipe nane, sa asavke haberija anena sine zatvorenikonenge. Em dujto buti so kerena sine, mukena sine andre maškar lende ko zatvorenikija špioni. Em ka vakerel, koj ka anel amenge haberija andraldan so pripreminena o zatvorenikija, amen ka da le po jekh cigara. Nejse, koga ka špioninkeren sine o amal e amale so pripreminela, sar pripreminela, i isto vojska angla sarinende ka kerel: Šunen, akava manuš špioninkergja filjani filjane manuše. Em akale metodaja so kerge, više adava askeri, adava zatvoreniko, našalgja poro muj prema o javera zatvorenikija. No mora okola da te postupinen agjaar se zavisno i tale tari cigara. Em agjaar preku i rat sar ka soven sine, o tajsarutno dive na džikerena sine. Agjaar uništinena sine pe. Agjaar da, phralalen, amen, ko amaro opstojibe, ako mislina te dživdina bizo Allahi, adava značinela amari uništlivost, em adava značinela deka potpišingjam ačhal amari kapitulacija. Odoleske musliman trebela te džani priroda akale dživdipnaskeri. O Allahi Azze ve Dželle vakergja: "ولنبلونكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون." Em džanen, me ka iskušinav tumen jekhe fitnelukoja, hajreskoro em bilačhipaskiri fitna, ama džanen, isi jekh dive te iranen tumen mande, to jest ko Allahi Azze ve Dželle. Odoleske musliman, bizo sekiracija ko dživdipe. Toro dživdipe nane popharo taro amaro pejgamberi. Amaro pejgamberi pe dade na dikhlja, i daj leskiri muli ko 6 berš, jetimi bajrola. Muk adava, kerde safi korata e pejgambereskoro muj. Amaro pejgamber da sine but pokhalo tutar, tari bok o pejgamberi alejhi selam po duj bara phandela sine ko vogi, a e dve tu teri kante i talo pherdi taro hajbe pibe so na doresljan e dve te ha. Odoleske, phrala musliman, zapamtin važno dersi Ramazaneskoro. Palo pharipe avela o lesnibe. Sar so akana ko akava momenti ko iftari doresljan, e samo ne iftarea bistergjan da o pharipe diveseskoro so sine tut. O Allah neka arakhel tut em tere familija, dži ko dikhibe. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.